Okay. Once again, people of the South, welcome to the podcast Up Close and Personal with Israel Matseke Zulu, aka GP, Ghetto Professor, King Manamune, Boss Fruits General Potaski. Ladies and gentlemen, let's all welcome our host today, Menzi. Mfowethu kunjani? Angikhona futhi mana. Hayi, yiso. Ehhe. Ah, mfoka baba, ithuba lakho ke leli namhlanje lokuthi nalabo abangakwazi bakwazi. Showcase. Kunelungelo lokuthi ongafuni abantu bakwazi ngakho ungakusho. Ehhe. Usho nje okuthandayo ukuthi abantu kumele bakwazi ngakho. Le akusi interrogation or interview, a conversation. I know, let's have a conversation. Yeah, let's just have a conversation, is actor to actor. Yeah, no, I. Yeah, You're right, my conversation. Ibingithusa ukuthi izoba nama. Yazi ukuthi izinto engafuni ukukhuluma ngazo. Senze njalo thina kuside ezingafanele ukuthi sikumele sokubuza ukuthi ujola nobani. So qhabayi ngizise le no asebenzi kanjalo mntaka baba. Hayi, showcase. Ithuba njengoba ngishilo siyakwazi sikubona kumabona kude wara sikwazi. Yeah, you're right. Ya zazisa ubani igama lakho and where do you come from? Hayi, igama nguMenzi kaBiyela, ngizalelwe khona lapha kwaMashi. Okay. Ngizalelwe kwaMashi, ngikhulele e-Alex, 11. Oh, khulele Alex. Grand Sharp, ngikhulele e-Alex, ngahamba kodwa sengina 4 years. Okay. Sengibuyela eThekwini sengiyofundela khona kodwa ngikhulele nje kwaMashu nase-Alex sasingahamba ngaya kwaMashu ngabuya futhi sengizoyenza i-tertiary la e-after. Okay. Asho ukuthi imali ayilungi kahle. Okay. Sele sengisefuka. Oh, you are responsible for after. Yeah, Mfumba. fuka. Oh, Kahle kahle. ngiyabona ukuthi ngiyawuthola ngabo-skill no kuneship kahle. Showcase le. So i-talent iqale. Yeah. Ithalente liqale eliqale sakhula nje ngoba sikhule vele kumndeni oculayo no actor. Okay. My late brother uyamazi futhi la angasho ukuthi mani lakho impintshi yakhe la wasebenza nayo kuga Musifo Mzobe. Anti. Yeah. Oh, ngiyabona le level of me. Yeah, of man. Yeah. Ayisasho makazovaya bekasuke level sisonke. Yeah, kuyibhola la. Uzikho. Yeah. Yeah. Ukufika kula Siyabonga Shibe. Shibe. Mazwezi igazi lasho. Showcase. Esa, unfortunately, along the journey, yasweleka indoda. Yeah, wasweleka ngo-2002. NgangiseThekwini kodwa ngokwenzeka lokho akekho ekhaya. Ah, Uyena kodwa umuntu owangifaka kuyona lo mkhakha lo actor lo. Okay. Ya, ngize ngihlangana nawo wonke umuntu lo Shibe, uMezi Ngubane, wena futhi mani, oBonkosi Dlamini, sisahlala ku Kensington. Yeah, oJet Novuka, yes. Esa. So sonke sibuya kwaMashu, it seems like they talented. Hey, ngasho njalo, hey ngasho njalo ukuthi hey Osithulo umtshalo, Sidumo Mtshali, James Ngcobo, yabona nje othishi weziqubu, okhale zidla. Nanele. Ungibongele ingeme. Fina, onke sibuya nayo. Manje kufanele ungalidrop ibhola ngokuthi nawe Ubuya ngami. uyayizwa leyo nto. And what I like about Durban, inama festival wayo, uSimon Sabela Rapunu. Yes. Where they uplift their upcoming Artist. Nami ngisebenzile mali. Bangenza izulu lami. I think labantwana now they are 20 something, towards 30s now. Yeah. Long time ago. Yeah, because nathi phela sesikhulile nathi. Sesikhulile. Ehhe. Ngokubonile, okay, I know him from Skandal, mara wala ungishaye khona kakhulu ukuzala. Oh yes, ngidlala umfundisi lapha. Awuzalapha ngomfowethu. Ehhe, bengibiza ngesiyoyoyo ukuthi awubheke udlala isiyoyoyo lo mfana. Mawuziphlanela for irole yakho. Yeah. Yini okwenza? Mina wonke ama-role engiwadlalayo futhi manje ngenza sure ukuthi i-research yami ibalulekile. And angiyidlali i-role uma ngingakaze ngimbone umuntu ephila leyo nto. Oh, uya-research. Ngiya-research. So lo mfundisi ade ngudlala laphana kuzalo, bekungifundise engakhula khona lapho kwamasha esontweni. Wayebizwa ngomfundisi Mgwaba. So ngathi uma ngiyodlala umfundisi, ngoba ngisuka 306 ngidlala inkabi, waqala kakhulu yothi, "Hayi, lo mfana ngeke aze akwazi ukuthi adlale umfundisi." Ngathi, "Hayi cha, ikhona le thing ngizoyidlala." Abafite the actor is an actor. An actor is An actor can play all that. Yeah, ngaze ngathi, "Hayi no, ngithatha yena uMgwaba, ngizo-impersonate mina, ngimenza asebenze." Kasho ukuthi uzomane asebenze ngendlela asebenze ngayo. Yeah, uzalo nami I was a fan. Bengingayimisi. Yeah, bengiyithanda blind ngoba ngifrostana noNkunzi. Yes, Masoja. uMasoja Msiza. Yeah, Masoja Msiza, sisebenzile mina naye, sihasile from 2009 Coca-Cola Confederation Imperial World Cup. Senze industrial theatre. Yithe samdropha lapha eThekwini, bayarif mzali. Ezoqala engena la. Azoqala ukungena lapha. Ayibambile, ibambile. Bese uyibambile. Yeah, ibambishisa impela. Bese bedlala ubaba wami lapha. So uma ngifika aba-understandanga ukuthi, hey, lo muntu uzodlala umfundisi kodwa uyingane kaNkunzi. Izosebenza lento noma cha? So I had to make it work. Ngoba manje I'm playing the opposite yababa uMasoja. Yena uyisigebengu, mina fanele ngibambe inkonzo ngapha. So sayenza ukuthi ijele lento khona izokwazi ukusebenza kahle. Then it worked. So how difficult it is to become an actor facing reality in our country? Ah, eish, ku difficult. I think, hey, akufuni ukuba too political, but ke ku difficult because most yabantu bafuna ukuba ama-actor ngoba befuna ukuvela ku-TV. Kodwa njengamanje ukhuluma ngokuthi ninoMasoja benenza ama-industrial Yeah, before bambona. Before bambona, and abazi ukuthi besebenza sonke lezi. You know what I mean? Yeah, injalo nje, because nathi imina no-Warren, uma simulo besebenzela uLawrence Joffe. Senza ama-industrial theatre for almost 5 years. Abantu babeya kuma-auditions e-TV, ngayeka i-Place Called Home. Ngayiyekiswa i-industrial theatre because of ama-payment regulation. Khona lento le ukuthi umsebenzi siwufunela i-TV or sifuna ukuthi sondle umndeni. I-call rate ayizange ihambe kahle laphana, then imali ye-industrial theatre. Ngase ngakhuluma lapha no-Akhini, ngathi, "Hayi, lo Akhini, ikhona into engifuna ukuyenza laphana." Ngicela ukuthi inga-clash yamsebenzi wakhe, sisebenzisane, sisebenzisane. Washo ukuthi wayemsebenzela ngaleso sikhathi, savumelana, sasayina phansi, wase washintsha ama-schedule. Uyangithinta nje, ngithi le no Warren e-Cape Town. Senze i-industrial theatre, sikhokhela kakhulu kunemsebenzi we-TV. Abantu ababa industrial theatre. Awu-explain yini industrial theatre? Industrial theatre sibiza nge-awareness theatre. Yila ofundisa khona, mhlawumbe uyahamba ko-Transnet, uyobonisa ngama-PPEs. Ukuthi safety, whether it's HIV and AIDS awareness, ukudlala ngemali, yayinto njengaleso, because abantu abasuka emakhaya le KZN besebenza la emayini, mase beyakhohlwa ukuthi banemindeni ngani. So industrial theatre is an awareness theatre. Is an awareness. Yeah, ayufaka kuma-corporate, iyangena naku-Vodacom, kubantu basema-call center, si-performa stress management. Abantu basema-call center babhema kakhulu, babe ne-stress. So we write a show and then si-perform i-10 minutes. Nasemamayini. Nasemamayini, ingena yonke indawo. Yeah, ngoba angithi abantu bethu, abantwana bethu mabasibheka, they want to be like us, bafuna ukuba ama-actor. And there's more avenues than being a television actor. And industrial theatre, it's one of them. It's one of them. Abayazi. Theatre, i-industrial theatre, khona noma voice over. You can be a stage manager. Kahle kahle uma ungena ku-entertainment, most yabantu bafuna ukungena la for wrong reasons. Bafuna ukuba famous. Bafuna ukuba famous. Kanti kunama-makeup artist. Kanti kunama-makeup artist. Khona bayosishayithi. Khona kwezi, hey, khona what kuningi. Green. Kuningi. Catering. Catering. Wardrobe, music, oh course line producer, yebo phela, content producer, akasocks producer. Khona abagadi wenza ukuthi ivula izona namhlanje or angeke, khona nama-security. Location, locality house. Uyabona manje. So it's very important ukuthi Bawazi lama avenue ngoba bonke basitshela ukuthi hayi, mawungena laphana maybe yo actor. Afuna kuvele ku-TV, ube famous, and lento yokuba famous iyafakana kwi-depression kulabo abafuna ukungena ngoba befuna ukuba famous, because once yavaleka lento ye-TV, umuntu useyaqala ukuba ne-stress ukuthi abantu abasangiboni ngale ndlela kade bengibona ngayo. Kanti mina ngingena i-TV ngoba ngifuna ukuba famous, ngena ngoba uthando lento engiyenzayo. Wena mawungena ku-industry, yini kube yini iphupho lakho? Iphupho lami uma ngingena kwi-industry was to tell South African stories, proper South African stories. Into engiyibonile kakhulu eyenzekalayo ukuthi we adapt, sesi-adapta American stories, manje siwenza wethu, but kusaney'tori esengingayikhuluma nje ziningi. In America, into eyenze uGeorge Bush bayenza ifilimu, into eyenze ubani, Obama. Obama bazoyenza ifilimu. We had ama-president from Mandela, sesinaye Mandela, Thabo Mbeki, we have all these presidents, because we need to collect the data, sikhulume ngalezo y'tori and create, because leyo content leyo iyona efundisa abantu. Ezinye iy'ngane azikho smart enough to read ngekwencwadi, noma visual. Visual. And then history yethu isi-safe manje kahle. Edutainment. Edutainment. So manje uthina ngale ndaba leyo ukuthi manje wonke now amafilimu lawo ama-icon afana nabo-Nelson Mandela, abo-Oliver Tambo, abo-Solomon Mahlangu, a-actwa ama-American. Isayana bekumele siye khona. Eyi, akithi manje iya kwi-investment le mali. Uma kuyi-BET or kuwama-Americans a-investile, obviously they'll want to use Yiba kwele bahambe phambili. Imali yabo amadoda. Now government wethu fanele asebenze phela khona ezokwazi ukufunda la kwi-arts khona. Wonke lezi zinto lezi ekhuluma ngazo, ngithi we need to make these stories i-funding from la e-South Africa so that we preserve our history, yabona, khona mayenziwe yithina, then we won't cast ngaphandle. So casta la, yabo, inkinga ngeke sicomplain sithi why kungena usibani bani, because imali vele isuka ngakhona. So uma isuka ngakhona, bazoletha a brand name yabo ukuthi ikwazi ukuthi i-leade yonke le. That's the political side. Political side of it. And bese thina bafuna ukusenza ama-ads. Thina sibe na two calls, ungene nje ukuthi one two Da. Wash. Usho amagama. Injalo phela, and it's not invested by South African people, isuka ngaphandle. Angeke sikwazi ukuyicomplainela leyo, sengayicomplainela a long time now. Ngithi why manje njalo sibani, why sibani, sibani, we, oh, imali ayisuki la. So i-art yethu is not properly invested ngaleyo ndlela la ukuthi siyafuna ukuthi sisave ama-stories ethu. Nathi sodlalwa ama-American awabobole. But now look at the And then the next generation will need ukuthi this was the ghetto prophet. Iyangithi manje. Awithi so sasiwasekho thina emhlabeni. So if you have to challenge the government to change the scenario, what do you say to the government? Ish, i-entertainment, it works e-America kakhulu because e-America inayo into ey'ningi, ine-army and entertainment. That's what they strive on. So they invest their money. Ama-artists, they are more influential than ama-president and stuff. Ugovernment usidinga mase sidinga ngalesikhathi lesasidinga ngaso. Ngeke ngisisho isikhathi mhlawumbe sona seduze sibhizi ngaso kumanje. Yes. As soon as sebekutholile abakutholayo, wathi as influencers sebeyaqala bashona lena, yabo. I think they need to reinvest more. We are manje yathi sihlangene ne-sports and mawubheka i-sports, people are getting paid, bathola ama-endorsement nalokho. Ama-artist kodwa, ish, they are not taking that serious, yabo, unless siwadinga ngoba sekufanele a-influence abantu ukuthi bafodele so or what. So mina ngathi nje we need a proper leadership. We art singabeki nombani, and imali ye-arts, it needs to cater for everyone. Hayi, ingacater for ama-celebrity e-TV kuphela. Kunama-painters, kunama-dancers, and lawo ma-industries awenzi imali as much as ama-actor ayenza ngayo njengamanje. So we really need to invest more kwi-arts mase sithola umuntu o-understandayo lento ye-arts ukuthi labantu njengoba sibadinga, sobadinga in 5 years mase kwenzeka into ethize, yini esibenzela yona. Phakathi kwawo no-5 years, ngoba uma sesikutholile esikufunayo kubona, we need to make sure ukuthi they are taken care of. Kusho ukuthi i-Department of Arts and Culture kumele basenze ama-ambassador. Yes, they have to. Sisebenze nabo ema-ofisini. Bakuze kuthina ngoba Basibuza ngoba thina siyazi ukuthi yini edingekayo estradini. Injalo nje, because nama payment regulations ukuthi manje ngiyazashintsha. You find yourself wawushutha something ngo-2006, bekunika i-call rate mhlambe ya 1.8. Now in 2024, Same rate. Same rate. Same term. Ibudget ayikaze ibe Same. Same middleman, yayibona. I'm happy. So there are no payment regulations. And then what is the greatest pressure ebantwini ngomuntu ophuma e-TV? Ish, ba expect ukuthi mhlawumbe udlala ezulwini lonke nemali mawaba ngemoto yakhe. Yadala. Siyajajwa. Nalo stakile lapho isipoka kashini. And Alhambi kahle enangi nopastor kwalokuzana, hayi, akayilutho but akana Bisa. Yabona pale TV una expire. Futhi usawukade kwale. Mabahlangana nawo bathi, "Hayi man. Lento efana nento esiyibona." Ayifana nento esiyibona lapho, but it goes back to investing in artist leyo nto, because uma ufaka umuntu ku-TV, obviously kune-pressure ukuthi uma ehambe mall uzoba nenkinga. You don't have i-security, number one. Ayikho i-security. Yabo, siyasebenza laphana, you become famous mase uyayithrowa laphana e-rank. Uma ufika e-rank, wonke umuntu, "Oh, hey, uyena," usuyadonseka, yayibona. Lokho uhambi kahle, uhamba kahle, and there's not Adafono. Fede khuluma ukuthi already thina cabanga nesithi but so straight. Akuna ne wheelchairs, abekho abanemoto, i-generation yakhe yo. But akuyona inkinga futhi mani ukuthi uhambe nge-taxi, so sonke siqale somewhere. Sonke sabe ngama-taxi before. Yeah, maybe it's a good car. Now amajuda abanikazi bewande bahlala la emabhafu, ema-Harrisburg, nama-Linksfield, abo-Bedford, abo-Sandton. Amabhido there. Bahamba ngama-Mazda, ngamadombolo, ngeyi-Printer. Ama-Corolla. Abantu akithina manje sanenkinga yokuthi siyifakela sini i-pressure. Hey. Why it is a problem mawuhamba ngemoto for 20 years? Kuba i-problem komunye umuntu, but awusahamba kanti ngale moto. Don't you think that's a good car? Yeah, it is a good car if you can keep it for 20 years. If you keep a car for 20 years, that means it's a good car. Because you only need another car uma ingasakusebenzeli leyo. Ufana nomfazi mawuzomkhipha for 20 years, kusho ukuthi it's a good car. Yeah. Bona bathi kodwa ususheli usuhlala nemoto for 20 years, ayisekufanele utholele. Shuthi nomfazi mosela for 20 years awuthola omunye phela. Yeah. Maphelele phansi. Kumele bashintshe. Usibani manje divorce okubayithanga wakadivorce wena. Manje overcome kanjani le pressure leyo? Kunabantu abafela mose into engi-observile abanoku-insulta ama-influencer or ama-celebrity, abantu abaphuma e-TV. Thola uyazihambela emolini, uze umuntu akhulume igama elibi or uze omunye athi ya vele bayaqhoma angabakhulumi la angaceli. Oh, kanti leyo nto ikhona kuwo wonke umuntu, bengithi ingishaya ngayo. Yenzeka. Iyenzeka kuwe kumuntu, uze omunye vele athi, "Hey, angimthandi nomfana." Ngabe isidingo. Mara ungakahle wena wathi uyamthanda, so wethu we-society awusiba ngimthandi and akakwazi awukhuluma naye, akabuyi in your hood, avele aphahluke nje bakhaleni. I think abantu basanenkinga yokuthi bakwazi ukusi-approach, yabona. And bayitshela ukuthi uma um-insult uzophenduka athi uba loyo. And ngase bakwazi ukuthi abe ne-communication now. Because nathi siney'nkinga, uma ngingena kumona ngisuke ngiye lapha mhlawumbe ngine-contract engahambi. Sinto zinto now maybe yomolisa. So instead of saying sawubona Mezi, kunjani? Oh, sawubona Pastor Gwala, ngoba Yeah, basiza amagama ama-career. Sawubona Pastor Gwala, can I have a picture? Yeah. Aba uzosathi uyena. We ave beyitshela la. So I just ignore that. Ngiqhubeka nento engingaziyo ukuthi ngizoyenza la ngiyama. Because lowo muntu akayimisele ukuthi abe ne-communication. Yabona, uzama ukungisparka ukuthi ngikwazi ukumnika i-attention. Anginaso isikhathi salokho. Have you ever find yourself in a situation whereby kunomntwana maybe ucele autograph or ucele i-picture and then on the day you were not in the good mood and then umshaye ngomzimba, ujahele la ujahele khona, umuntu ungasifiki kahle ngelo langa, maybe he approach yakhe it was not in a good manner? Yeah, no, I have found myself in those situations. And then ufila kanjani after that? Hey, kubuhlungu. Kuba buhlungu. Ufisa ngathi ungahlangana naye. Ngizothi ngahlangana naye noma ngihambe futhi ngimbheke la ekhona, ngoba ngisuke ngibanjwe iy'nto zami nami ngaleso sikhathi. Kodwa ngisho ngabe ngibanjwe iy'nto zami ngaleso sikhathi, I think i matter of approach kumuntu, because ngisho ngabe ngine-stress, uma ungenza kahle nje ukuthi, "Sawubona bhuti, ninjani?" Uyabona? Ngiyakwazi ukunika attention ayisikhona. Ekhanda sengiyazi ukuthi ufunani, isithombe. Bawusihlangana nami, hlangana ukuthi, "Sawubona bhuti, ngikwazelaphi?" Yazi ngiyakwazi. Oh, so mase kufanele ngi-explain mina. May explain. Manje ngibuka kangaka. Ish, manje nawe uyabona. Vungu. Ya, lokubona kanti ya, no, but we Le mathatha isithombe bese atepitepisa, athi, "Hayi mani, khipha lento." Ihlungu le. Akhipha lento le, abantu ngeke bakubone kahle. Ngeke. Ngifuna abantu babone ukuthi Mama khonza, cha, sondela phela, sikuthanda wena, umuntu. Umuntu wethu. Siyayibhadala i-license TV. Eza kanjalo lapho sihlukumeza nenhliziyo, ngoba phela sabantu ngaphandle kwe-TV sikhuleke endlini ey'hlukahlukene. How do we mentor the generation of today, more especially the youth? I think the generation of today has lost respect, humanity and cultural values. Umuntu omdala basamazi. Uthi uyidlulela ngemoto umntwana wentombazana ona 14 years, ubona kukhomba ngesandla, athi, "Nami loya, nami loya, loyo," at time. Eish, leyo kodwa. Or akubize ngegama endazi. Ah, no, leyo kodwa akuyona yethu to sort out. Leyo isise bazalini ukuthi ingane ikhule ekhaya enjani, because I've witnessed that and I've also witnessed ingane ikhule kahle, instead of ukuthi zenze lokho ukuthi nangi loyana, just nangi lo malume, akhulume nomzali, nokwazi ukukhuluma naye manje ukuthi ngikwazi ukuthatha isithombe. So leyo isibuyele kwi-household, indlela thina abazali esikhulisa ngazo iy'ngane. I think we're more involved manje ukuthi ingane ithole yonke into. Uma ethi ufuna iteki, uyomthengela. Bese ufuna imoto, uyomthengela. Then you don't have enough time yokufundisa ingane ngempilo, because uyitshela ukuthi imali izokwenzela yonke into. So we lack isikhathi sokuthi sinike iy'ngane zethu i-attention, because uma ngibuka iy'ngane zenza leyo nto kumina, angijaji zona. Ngijaji ukuthi isukaphi le ngane, isukubani, ubuyele naso isikhathi yini. It goes back to what the lack of parental control is the main cause of criminal delinquency. Yes, injalo nje. So awucabangi ukuthi i-behavior yabo enjalo, umntwana wentombazana ona 15 years makakwazi ukuthi yebo orange, is easy ukuthi angamkhululela umuntu omdala, ngoba akasaboni umehluko ukuthi lo muntu lo ngomkhulu wakhe. Makakwazi ukubiza ngegama, kusho ukuthi sekangaba i-girlfriend yakho. Kahle kahle ibuyele enkulisweni ngendlela akhule ngayo. Well, the problem is parental control. Ikhezi ibuyela la, because nami ngihlonipha nje, nganihlonipha ngisakhula, ngahlonipha, ngisahlonipha namanje, akakashintshi. Azange ngisho asengi-TV nami sengiyashintsha manje. Hayi, uma ngikubona wena uzobikelela mina noma ayikhulumani mina, because akubalulekile ukuthi sengenzeni, kodwa umuntu omdala nje. Ngisho ngabe umuntu akayitholi i-break yakhe ye-TV, but my artist kumina uyi-artist. Umuntu omdala, umuntu umuntu omdala, umuntu omdala. Irrespective ukuthi celebrity. Indlela nami engikhuliswe ngayo ekhaya le. So we can't blame iy'ngane kakhulu. Siblame ama-parents ngaleyo. Ama-parents. Yes, because awayikhulisa iy'ngane, ayikhulisa ngokwemali. Hamba ye-boarding school, funani? Angifuna i-iPhone 14 Pro Max. Iyathela ngoba yini? Imali ikhona. Omunye ukhuluma bani ukuthi kunenye wathi ufunakalayo, wathi anefame khabe wena ugogo vele ayikho iwathi efana mntana metamorphosis biocule, uyahamba ithi isanyama uyohlala. Hlaba kake biocreme. Ya, angikayile ya. Shukis. Ekhaya. Hey, werot. Hayi, kunzima emhlabeni. Hey, werot. Hayi lo, kunzima kakhulu. Akunzima kodwa ke kusangathi. So, but how can you make a situation better as a leader? Because someone has to put enemies. Yeah, but siqala kwi-community yethu, because ingane yakho akuyona ingane yakho oyizalele kuphela. Kwi-community le okhulela kuyona, wonke umuntu eyingane. Ubhuti wakho uSipho lo ongasekho, lo wahamba ngo-2002, he was a community builder of the year ngoko-90 something. Ube nayo lento yokuthi athathe iy'ngane ukuthi zingadli ama-drugs, lezi zinto. Wayeyileyo linto leyo. I don't have it in me. Into engayenza nje ukuthi ngikhulise ingane yami kahle. Ekwazi ukuthi ngibheke nabangani bayo ukuthi banjani abangani bayo. Mabe ngekho, be out of line, sengizothi hayi, balethela khona uzobafundisa impilo. But the same guy we're talking about passed away. Yeah, I did. Why the greatest die young? Yes. Why abantu abethando Izinto akusabili kuyibo abahlabana nembiza yithutha basheshe babahamba emhlabeni, usane i-rubbish? That's a Personal nje, iyaku-challenge nje, awunayo isiye ukuthi by being a good man in this world you are inviting trouble for yourself. Yeah, kufanele ube good. You can be a good man, kodwa phela ube Wanazi. Ngeke ube good man nje wawa. Yeah, ube saint. Yeah, ngeke ube saint nje. Uma ube saint, obviously izokuhlangabeza nezinto ezinjengale. Kodwa mina ngoba elokishini ngiyakwazi ukubona veg, ngiyakwazi ukubona ukuthi hayi, isijampile la. Sekufanele, so kufanele ukhule ngokwazi lokho oku-wrong, ukwazi futhi noku-right. Yabo, ube right kubantu, kodwa ubuye ubheke ukuthi u-right kubantu abanjani. Okay, tell how many years lapha kuScandal? With Rhythm City. Yeah, with Rhythm City. Scandal, I was there for 6 months, and when in Rhythm City, I was there for 2.5 years. Before ivalwe, yavalwa vele ngikhona laphana. Kodwa ngase ngi-cross over to Uzalo. Uzalo was 2.5 years. Yeah. So basibhaka zivalelwane. Amapolitika lapho ngiyaswazi ukuthi ivalelane issue, because it was doing great. Angibona inkinga ngiyona ukuthi yini engenza ukuthi izivalele, because mhlambe ama ratings mayehla, ngiya understand ukuthi wayivale show, but benyuka awe Rhythm City silapha nokuncedisa Shababa, angazi izinto behind the scenes esingesazi ukuthi. Yeah. If we came across u-actor nabanye bafuna uku-behave ngathi kona ama-actor amakhulu kwedlula wena, babe character defensive, abanye athi no, angeke ukuthi umkhombe umntwana ngomuntu mara bayibhalile escriptini ukuthi la kumele kukhombe lo baba, ngithi for sale wowe. No, ngisebenzile abantu abanjalo. I can't mention amagama. Kodwa ke kubalulekile ukuthi wazi ukuthi fanele ulandele i-description ye-character. I've seen into ezincane ezi-actor nobaba bazo. Lesimbiza ukuthi, "Hey wena Israel, uzomtshela leyo nto." Ngithi, No, you can't do that." No, kusawuba kwakho. Yebo, kuthiwa angry la. But mase ube angry kuba kwakho in real life, wayenza yini leyo? Ngoba uzoba angry kodwa usabheke phansi. Kodwa baba, ngiyithanda. Mawucabanga ne-experience yakhe. Kodwa ngawusaye abantu abane-ego, abantu abane-ego, abafuna ukuba famous, abafuna ukuba bigger than the next person. Aseyakhohlwa i-storyline ukuthi sisukaphi. Uyayibona leyo nto, usefuna ukuthi avele, yabona lento yoku-acta for ukutrenda. I know veshaya kanje lento, no, but i-storyline sakwesila hlala nabo. Uyayibona lento engisho? Bafane ukuthi mina ube imbali. Uma uyibhari ibhari. Then when ufuna decide zokuba isikole iphatha lebhanki so that is a mistake, but I right. I-writer and the content creator respect abantu abaningi kabi. Uyayibona? Uke wane-actor nowesifazane basho umuntu wakho and then bathi mele niqabuzane passionately, cross to cross, touch to touch. That's Bese abe nenkinga. Eish. Kule ukuthi ngiyethe nomuntu wesifazane futhi man, mina iqale later kwi-industry. So bengibukeka njengomuntu nje kwafanele actually umuntu wesifazane. So iqale later because la ku-Rhythm City ngibekanayo umuntu wesifazane, iqale mhlambe ngibhizi ngayo manje ku Netflix lana. So sengiyijwayele and i-right nozozwana nomuntu wesifazane ozo-acta naye. But angakayitholi i-rejection yokuthi ayingeke mina kwazi ukuyenza lento nawo. And ngiyazi ukuthi ikhona and noma khona abantu abangayenza. Yeah, nosenisho ukuthi like uthi uyambamba bese complain ema-directini ukuthi no, lo bhuti lo ungibambele endaweni lezi bengingafuni ukubhazwa lapho. Eh no, angikaze ngihlangane naleyo, kodwa ngiyabazi abantu asebewafisana nendlela. Yeah. No, it's just i-sabotage, yabona. Umuntu mayengakufili, engakuthandi, angakwenza lokho. So ukuthi vele akuthanda akuthandi. Kahle kahle ufanele ingozi nje. Wenza ngayo. Kahle kahle u-actor nami. Uyo yaphela phela umsebenzi kanjalo. And angithi vele akitshela kantina yona ethi athi le oyithanda Akuyona. Labo bathandayo but Lutho. Okay, abayenza malini be against wena. Yeah. Yeah, injalo. And then now-ke the viewers ababheke i-TV but masibhekile wena ngathi ufanele ukuthi uchabuzane nalo bese bayishaye vice versa, maybe bakujwayelise lo muntu omdala. It's clean. Bahlabedala personal. Personal. Ngaphambi kube yena. Ngaphandle njengoba wena. No, phela kubuhlungu ngoba uyafuna ukuphefumula naye, ufuna ukuphefumula naye. And ayisona leyo opportunity. Kodwa ngoba i-artist and wena you must make ends meet. I'm gonna scope one. Then you act under oath. Yeah, under oath of. Under Under oath. Yeah. It's a principle. It's a duty I'm not sure. to be performed. And then mase bafike esitradini. And it needs to look believable. Ufila kanjani wena kusho ukuthi. Yeah, bathola ukuthi uyaqala. Ah, very, yeah. Mara wena umthandi. And then maybe ngithina. Okay, now ngithatha ukucabuza ke i-actor your colleague on screen. Then uyabuya ekhaya. Umama. When wadlala iscene nihlele endlini la uzovela khona bese kuba up close and personal emntwini. Umama sekhaya mhleli. Phila. Bese kwenzakalani? Angiyibukile lawo ma-episode nobama ngoba sengazi ukuthi sizoyenza kanani. Kodwa ngiyawathola ama-calls. All right, ukuphi? Yayenza loo nto. Ngiyayibalekela leyo. Uthi umama uya-understand ngoba ngisuke ngimtshelile ukuthi hayi la kuzohamba kuhambe kuhambe kwenze ukuthi. Yabo? Yeah. But still awukwazi ukuhlala naye mase ngiyayibuka leyo. Because manje i-believable ngendlela esiperforma ngayo, we honest performers. Then masiyenzeka naphakathi abantu baze bayitshela ukuthi abantu bayathandana la. And then alethi ubona ngale way wenza ngakhona mawunayo. Bese I compare the way wenza ngakhona naleya colleague yakho. Manje uyabona ukuthi kusawuwena lo. And uyakwazi bawenza kanje ukuthi usu And then mara why bona mabaye emsebenzini awufuni ma details ukuthi bebayenza emsebenzini? Why wena owakho umsebenzi kumele udescribe endlini ukuthi no, khona into esengapha ungayithathi? No, kubalulekile ngoba ethi izovela. Abakwenza bona emsebenzini yakuvela sikwazi. And kubalulekile ungazi sometimes. Do you think i-celebrity ingashada i-celebrity? Ngiye ngibone benza kodwa mina no. Mina I will never date a celeb. Why? Ngoba ngiyazi kwenzakalani emsebenzini ngisho. Ndiko kwenzakalani that I know ukuthi me. So bakhona abakwenzayo, they comfortable with it, but not me. Angazi futhi ngidate. Nabo endleleni etholi nabo kuchizi. But we don't know what's happening behind that. But I've tried it once ngabona ukuthi ngeke, it's not gonna work. It's not gonna work. Yeah, because mangizothandana nomuntu wesifazane okuyifilimu and then kube nale dry season, uyayazi dry season, eh? Yeah. Kube nale dry season and then you're a producer, khona namanye ama-producer and content creators and commissioning artists. Obviously, ama-venues abuya ashiwe kancane just to make ends meet. And ngiyazi ukuthi kwenzeka kanjani, so ngiyayi-protecta lapho. Angisho ukuthi uma ngithandana nomuntu ongekho ku-entertainment akwenzeki lokho. I just choose not to know. Yeah, I came across on the social media one of the guys akhuluma ukuthi abantu abafana nabo Pearl Thusi, abo Bhuti, abo Minnie Dlamini, the limelight akusabantu abayenza abomama abasendlini. Angazi ukuthi ukusholani lo ngoba mina nginayo inkinga noma Or bamvalele ngaphansi. Shimba bamvalele ngaphandle. Mina awuphela nje singaba great. Kuthiwa ngikho kwi-relationship ngoba grand. Anginayo inkinga. Yabona? Angifuni ukubajaja ngani nani nani yabo. Because inkinga nje ukuthi ngiyazi. Ngithi kwenzakalani mina. That's all I know. Yeah. So busy ngani manje? Njengamanje njengoba ngila eJozi nje ngibhizi nge-series, i-series yeMzansi Magic. So I've been flying back and forth is it for the last 4 weeks. Because eThekwini ngenza a Netflix series. Kulezi zinto ngithi I disclose because of what. Because of the Manje ngibhizi nge-Netflix series ezoba mnandi kakhulu ukuthi nje igangile yabo. Umama kodwa ngimtshelile ngelento ezovela. So nami ngiqala ukuthi ngishaye isine njengaleyana. Lezo mayibuka very technique. Yabona? Ngashaya uvalo. Bengibopha la eshandisa ukuthi ngibe nje. You what you get in one way. Yeah. Yiphi role oke wayidlala ongayithandi? Isha yikho. Mase uyi-one esayidini ukuthi mara lena. Oh yes, ikhona ukuthi bomele abalisha. Nginakho lokuthi ngithi angithandi into, but I make it work ngoba kuwumsebenzi. I played the character. Angikhulume no sis GU, sis GU, ngamtshela ukuthi khona i-character engifuna ukuyidlala eyisigebengu. Wathi inezwe elincane, igama layo izwe elincane. Kwakhona ihumusha Footman, ngithi Footman yasekho emhlabeni lapho kwaMashi lali MK way back, so sakhula vele ku rough ngaba 90s. So lalinezwe elincane, makhuluma la liyakutshela nje ne, yabo, umuntu ophansi, kodwa mayisenza izinto zakhe, izinto zakhe ezinkulu maservice, hayi, ezincane manje ubejwayeleka kabi. So I wanted to play i-character njengaleyo, and then masiyenziwa i-hostel season 2. Kwenziwa lozwe elincane, kodwa manje kwakuyisidakwa samaskandi and what. Nami mangifike sengiqala ukuyifunda, ngathi ayi, angithandi le nto, kodwa I must make it work, yabo. Ngagcina sengiyenza isebenze, but I made it work. Abantu bayithandile bona ngendlela abayibone ngayo, because ngesinye isikhathi you don't choose what you want, you just take what So the character choose. Yeah, injalo. But it is real star part. Yeah, an actor needs every person Kahle kahle. in every situation. Yeah, so nje kufana ama two calls, abantu basafuna ukuthatha two calls. So no, I want to lead. Hey baba, hey. Funeka sibe yinteri. Bese sibe daring song. Kumele wena bana bazobwena mas So somewhere jabulela ukuthi u-exercise step. Wena mero but I amatrata. Manje kwakufunayo. Yebo yo. Sonke sidlale kanjalo, one goal, two goals, six goals, supporting, cameo, da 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 da, and sino made oh Pastor Gwala sasafika la SPF. Yeah. How do you keep your discipline? What motivates your perseverance and patience? No, I respect the art. I-art is spiritual, so I'm in touch with my spirituality mina. Yabo, because yonke into engiyitholayo ngiyithola ngokuhlakanipha kwami. Ayikho nento eyodwa engiyithola, ngisho ngabe i-character, ngisho ngabe umsebenzi, angitholi ngokuhlakanipha kwami. Kwabe ngibike emsamo mase ngiyabona ukuthi hayi, ngiyabonga, akubonga okuncane, ukubonga okukhulu, kodwa noma into kona ngiyabonga, kodwa ngisakufisa okukhulu. So yonke lento la ngokuhlakanipha kwami ukuthi ngangena kwi-Scandal, Rhythm City, Uzalo. Yebo, i-talent ikhona lona, but i-talent will take you as far. Lento le ibaluleke ukuthi uphikisana kanjani nabantu. Your directors, your producers, abantu abaqashile, they also want to see your personality, ukuthi uyiphatha kanjani. So mina I'm a humble person. Angiyenzi lento ngoba ngifuna ukuba famous, although very good to be famous because it's TV, but mina I'm still humble. Sahlonipha umuntu nje ngendlela engihlonipha ngayo before TV. So abaye babuye bashintshe lapho. So I remain humble ngayo yonke into, but I know my worth. Inkinga ile, once you know your worth as an artist, umsebenzi ukhihla kancane, but allow that to happen, because wathatha into that is not worth your time, kuyaphuma. It's a small industry now. Those izokuthatha for peanuts, lalo izokuthatha for peanuts, but if you know your worth, you cannot work for one year, 2 years, but as long as you know ukuthi yonke lento ukuhlakanipha kwakho, so this must fike isikhathi sifike nento that is your worth. Which is your favorite between a long-term contract? They act for 5 years in what generation or freelancer, 1 month, 2 months, pre-made pay. Freelancer will always come first to me because vele ngiphile ngabo, kungiphilisile and ngifundisile ukuba humble, kungifundisile ukwazi ukuthi lento le is not forever, because manje kuyafana nokungayitholi i-long term. I-long term mase kukhansela, njengoba kwakhansela i-Rhythm City, imagine to us ngase ngi-investe ey'motweni, nga-investe ey'ntweni ey'thize, and then yeah, Thengini. Ngathenga indlu, nayo indlu singibhekile manje ayisakwazi ukukhokheleka. But there's nothing wrong with the i-long term, because you get too comfortable as an actor, igcina isilula le nto le, yabona. Fike sethini awafunda ama-lines because you already understand this character. Too much work. There's too much work, ngisho ngo-24 items a day, yayibona manje. So ngiyayithanda ukufreelance actually mina. Khulumani mase nje ngikwazi ukushaya one film why is yeah, imnandi, ngishaya, but it must pay me imali engazi ukuthi sustain for at least a year or two or 1.5 year, ngi-credit. Yeah. Besides, uthola ama-job over and over, how do you sustain your economy? Into engiyenzayo ke njengamanje ile nto le yamakotishi. Inento yokurentisa, because ngithengele uma umuzi ngiseThekwini, ngenza uZara. I'm idladla and then ngase ngarentisa the house le kade kuyona, so that it can help me ukuze ngikwazi ukukhokhela nomuzi lo. Yabona. Enye yezinto le, okunye engikwenzayo, it's music. Ngibhizi kahle kahle, ngiqede ngento zami, ngiqede last year 2023, 31 January 31, so I've been surviving through music, ama bookings of music. Yeah. Ushaya ipijana? Ngishaye Afro pop. Oshaya Afro. Yeah, but siyibiza ke the new sound of SA, ngoba manje sisebenzisa ama beats ale ku-Angola, Nigeria, base sifake isintu sethu. Hayi, nokumnandi wani, nomnandi. Right, sounds impressed. Yeah, nokumnandi. Osho uyathola ama-booking? Ama-bookings ayaphuma impela, ayaphuma impela, and sekungconywana ngoba a couple of weeks, not a couple of days manje nje, manje, because bengizenzela independent and lento ibalulekile ukuthi uthole i-distribution company ethe ezoyithatha masiyibeka la abantu abazokwazi ukuthi ifike emadlebeni abo, because bengizenzela, ngakwazi ukufinyelela la ekufinyelele khona, and then the numbers, ngakwazi ukuthola i-distribution deal. So ngome ngiyaqala ngibiza kahle on a professional level. On a professional. On a professional. Uhasila kuqala. Bengihasile. Kiba ngama-deal. Ngibiza bathi, "Hayi no, ngikulisha inside yami lapha wena mfethu, sokunika i-right, asinayo imali mfethu." Yabo, hayi, athi mina 2000 bese awuzwakala, bengithatha yonke into, yabo. Yeah, but manje sekuzoqala ekushintshe manje, kube nama Nje professional. Professional. Abantu bakubona, this guy is also a musician. Kube inkinga phela cross over from acting to music. Abantu bathi, "Hawu, usehlulekile yini uku-acta ngomshito azosithulela?" Kanti you are multi-talented. Kanti uye multi-talented. And there's nothing wrong with what Ayikho inkinga. Jack of all trades. Yeah, why not? Hey. Yeah, isikhathi masivuma sesiyavuma manje, then ngizoyenza lento and nizoyithanda ngenkani. Why do you say to the new actors and actresses and the upcoming, there would be, for them to be safe out of the pressure of finance? Yini advice obabanika yona ukuthi mabangene industry kumele benzeni, bengenzini, so that bangazitholi bandizele ukuthi makuthiwa reshuffle, bathi contract ifakile, i-scheme sami siyasivala esikhalile? Esikhalile. And ukuthi besekathenga imoto, besekarentile lapha ne-Fourways. Yonke into isikoloto. Ngapha uphuza into ezi-expensive, ufuna ukudla ama-sushi, ufuna ukuthoka ama-Gucci nama-Louis Vuitton. What's your advice? No, i-advice yami simple: watch i-circle yabantu ohamba nayo, because nami ngibe lawo abangani abanjalo, sizohlala eTaboo, sihlale makholiwe ezwe eTaboo, ibhodlela la R1800. I think i-lifestyle, kufanele ube humble, ukhumbule la usuka khona. Asifane-ke sama-artist ney'ngane, amanye bama-artist angawona ama-breadwinner. Yeah, abanye ama-cheese boy. Amanye ama-cheese boy, ma-grand ekhaya, athole i-series yakhe leyo. Dale tycoon. Ya, kahle kahle uma engasebenzi futhi uyanikwa nje u-40,000. Abanye singenele ukutshentsha iy'mpilo zemindeni. Eziningi, so zibuka ukuthi usukaphi and ufunani, and ungayikhohlwa leyo nto leyifunayo, and uzoyikhohliswa abantu okwi-circle yabo, because bona banayo the pressure nayo, basuke bafunde after mina, ayangithula. Thina abanye sifunde Kuba sifunde nayo i-community theatre. Emva kwethu. Yebo, so you know ukuthi igoli yakho yini, so you must watch out ukuthi ubani ohamba naye kwi-circle yakho, and ukhumbule ukuthi usukaphi and ufunani. It's vital ukwazi ukuthi ufunani. Your vision. I-vision yakho. What of your purpose? Mawusuyithola le nto le, okay, asizithole i-long term, ngokuthi ukuphila ngale mali ye-long term uyijwayeze yona. Asithi mhlawumbe uthola after i-deduction yakho, uthola yo 40,000 a month. Ngokuthi uphila ngo-40,000 and uzophila ngo-40,000 ngabangani ohamba nabo, usuzohamba uye e-club, uspend R8,000 kuphela in one night, ukhokhe leyo rent le, leyo R12,000, ukhokhele leyo moto, awusanamali, isiphele inyanga awusanalutho. So no 40,000, zijwayeze ukuthi kulo 40,000 ngithathe u-15 and then ngizophila ngawo 15, save. Kubalulekile ukuthi usave, khona amakhansela noma kukhona into oyidingayo noma bekhona into abayidingayo ekhaya, uthatha kuleyo nto le oyisavile, because once waphila ngo-48,000 in one month, isalary yokuqala, ngeke usakwazi ukushintsha next month, because i-standard sempilo siyibeke kusona. Uzojwayela ukuthi Ungayijwayela ukuthi ungangiyabo, ngizophinda ngize uyayi-blow. Yeah, no, and kuyenzeka nami sengidlile kanjalo. Uthini ke ngalamajita lawo sowabona ku-i-blow it, more especially abodade manje, ama-10 million, ama-15 million, umuntu uphuma lezona ney'ndlini zama-rand there, nayi i-5 million iyangena, uyathutha same time uyohlala eFourways. Hey, no, uyabuya umuntu uqede 20 meter. Akanamateksi, akanabusha, akanastoro, akanama-property. Yethu imali. Maya, yabona, kune conversation eshoyo umnika usunika yonke ama-answers, because uma kuno-25 million ngizowenza 25 million, uma ngangeni u-R500 ngino-25 million every month, iyehla lo 25, iyaphela. So we invest imali i-instead noma ihlele bank. So if I buy properties and then ngakha amakotishi, ngisho ngwakha ngo-20 ngawo wonke u-20 million nga-half inemali engena each and every month, and it's for life and it's generational. Was leyo nto iyindawo. So imali, but ke imfundiso yemali asinayo sabantu abamnyama. Uhluphekisa konke lesikhathi ezongena 20 million, ufuna ukumtshengisa-ke manje, iyabona manje ngayilandela ngo-Kenny Cash. Ya, ngiyawuthenga leyo muzi, kodwa leyo muzi unama-rates phela, ama-rates mayenyuka bayayichawa nomuzi leyo, uyahamba. So imali, okubalulekile ngemali, I think, ukuthi ingahlali ebhenki, ngcono ibe nama-assets. Uma usebenza kwi-long term, uthenga umuzi because iyakuvumela i-credit score yakho. Uma usungenile kulowo muzi, uma kuthi uyahluleka, rentisa phela leyo kuno-NSFAS, uhlalisa ama-students and then it pays itself. Abantu kufanele bayifundise nje ukuba smart ngemali nathi ngey'ndlela ey'ningi, ukuthi uma isangena, thenga leyo Corollanyana ikwenza taxify laphana, because imali kufanele ingene ngama-streams ahlukahlukene. Right now wena Putman, you're an actor, ingena ngapha, you have your own podcast, you have your own, kuningi. Uma uyazi ukuthi awuphili, ngeke uze uphile ngale nto le performance forever, you need to invest into engahlangene ne-entertainment. Yeah. What is your greatest fear? Well, the greatest fear right now, Yini ongathi mawuyiluzile emhlabeni you will regret forever, and yini ongathi uyiluzile you don't bother? Eyi, oledi singe yabo nje ukuthengela umuntu omdala umuzi, right? Siyawuthenga umuzi, asuthenga cash, sithenga ngama bond, yeah, lento msuse elokishini, ngisalise lapha endlini. The high blood pressure izoshayeka uma ukuthi mina I fail to actually pay for lento le engiyithengele yona ethanda ngami, and mase kwenzeke lokho, ikona kunyusa i-high blood pressure, shuthi ubinawo umuntu ubinawo. You know what I mean? But ngibulele impilo engcono. So ngifuna ukwenza sure ukuthi yonke into engiyenzile for ukweleti njengamanje, I maintain it. Aphile nje udeath ngane, angifuni ukuthi aphile ngayo. Yini ongayiluza ongeke u-worry ukuthi noma ngiyiluzile le kuyafana? Ma mina nganibiza konke ubona yonke into, as long as nginemali, nginomndeni, nginabangani aba-right, konke lokho kwenza kodumo lokho anginandawo na. Kahle kahle bengakwenzela udumo ukuthi nje sekungidumisile. So ngaphunuza lo anginayo. Okay, we are facing, actually what we are facing, we are in an epidemic of drugs, laziness. Lungiselela leadership. Ku-social media, awuyibulela ku-social media, ngibone abanye bama-26 ngaphandle shayisana ukuthi lapha le-funeraleni, up, down, squat. No. What today uyisabuthelile inombolo seyishawa ngaphansi. Iyona into ebashaya ngaphandle ngoba kuyabo bayafisa ukuyazi, kodwa uma ufisa abafuni, kodwa kuyayifunda la kufanele bayithole khona. Kufana nokuthi wonke umuntu uthi ucabanga ukuthi ufuna ukuya ezulwini, kodwa akekho ufuna ukufa. Hhayi, ezulu lethu ngani ufuna ukuhamba emhlabeni, so ngukuthi Ezulu angeke ulibone ungafaka. Ungafaka, kodwa hayi, siya ezulwini iva phela, hayi, kufa mfini, yabona. Manje uyifunda kanjani inombolo ungayanga la ekhona moya, ngoba phela isifiso sakho bazosithola. Yabona ngisho nebaye ukulobe bebiza into abangazazi, ngoba la abazosithola khona intshayelelo ngeke kube mnandi, yabo. Akuyeke nje ubaba emhlabeni. Actually what so uthini, what's your message to the youth? My message to the youth right now is yazini ukuthi yonke into emhlabeni ayifiki ngokuhlakanipha kwakho, but yonke into oyifunayo ungayithola, and mawufuna ukuthi izinto zakho zingahambi kahle, uzoba nale mentality ukuthi, "Oh no." Lento le ngizihambe kahle. Amasuyinike leyo nto because I live in a spiritual world manje. I'm too close with the spirituality because yonke into engiyifisayo njengamanje sengiyayicela emsamo. Iyouth yamanje fanele ifunde isintu sokusobala. Uhambe ngesibongo sakini, uthole ukuthi ubani, usuka kephi. And umsamo wakho uma u-right, ayikho into ongeke uze uyithole. Umsamo wakho uma u-right, ungadlula la kuqhuma khona amabhomu, udlule ungazi ukuthi udlule kanjani. Umsamo wakho ukwazi uNkulunkulu nokwazi idlozi. Let's compare the youth of today and our youth. What is the difference? Hayi, our youth besingekho ignorant. Inhlonipho ibiningi, besimazi umuntu ukuthi ubani. Ubaba benayena ubaba ongisalayo kuphela, ubaba community wonke, umuntu omdala bengimhlonipha ngendlela efanayo. Manje i-youth yamanje, they don't respect their parents, their fathers, so bazosirespecta kanjani thina njengoba bangaphandle? So ibuyela lento le kule topic kade sibe nayo early, ukuthi thina sabazali siney'ngane asingaphilisi ngayo ukuthi thina sinemali. Ukuba le mali akusho ukuthi ingane uyayikhulisa ngemali. Ingane ayikhuliswa ngemali, ikhuliswa ngesikhathi nokufundiswa ukuhlonipha nokuhlonipha umhlaba nje nempilo, uyabona? So kubalulekile ukuthi sazi ukuthi sisukaphi, sobani, and kubalulekile ukuthi sihloniphe because inhlonipho iyona ekubeka endaweni. Ungayiphakamisi wena because uNkulunkulu uyakwazi ukuphakamisa ngemisebenzi yakho. Wafuna ukuyiphakamisa, uma usuka futhi uzowela thina esihamba noNkulunkulu la esazi mase kufanele sikusize ko-depression ohlangabezana nayo, uyabona? So kubalulekile ukuthi wazi ukuthi ubani, usukaphi. Mina sengisahlele kuNkulunkulu nomsamo kuyo yonke into engishoyo because leyo nto ikuvikela ey'ntweni ey'ningi. Kunokugula, kuno-crime, kunayo yonke le nto. Umsamo wakho uma u-right, sonke sihamba nabantu abadala zokwasicisile, akekho umuntu ohamba yedwa. And yonke into esinayo kona amandla ethu, amandla esiwacelile esingazi ukuthi aqhamuka nini. So i-youth yamanje kwasiyazi ukuthi akhona la mandla lawo, they can have faith kuNkulunkulu, hhayi lo wasesontweni la abamshumayela. Njalo umfundi. Amfundisi uNkulunkulu, bazi uNkulunkulu uqobo lwakhe, uyabona? If you can have communication naye, umsamo ube right. Angazi bayawazi umsamo yini i-youth yamanje, ngikhona banokuthi ba, I don't know, abawazi umsamo uphahla. Ila uphahla khona. Kula uqhela. Ehe, ila bonke abayiqala lolu hambo lwesibongo sakho abakhona abakwazi ukuthi bakubonele phambili, bakwazi ukuvikela ey'ntweni ey'thize, yabona? Umsebenzi uyawufuna, ngawuze uthole umsamo ungekho right, ngawuze uthole futhi uNkulunkulu uma ungamazi because abanye bakholelwa entweni ey'hlukahlukene. But i-faith yakho needs to be so much big for yonke lento le ecabangayo because ngeke uze uyenze on your own. Uma ufuna ukuyenza on your own, uzoba ne-depression, ugcina usuyekile. Which year in your life wahlangana nembila ithutha unyaka ongazange ube mluse empilweni yakho njengomuntu? Kwayenzakalani empilweni yakho and then wabuya wavuka kanjani? Eish, 2002. 2002, ukuthi kumele kubuye, yeah, 2002 makuhamba umfowethu. So 2002, because manje ube ubaba kumina because ubaba ubekhona, but irole yababa ubeyidlala ngokuthi asinike noma yonke into esiyidingayo, but angabi ubaba. So yena ubaba ngokuthi akwazi ukungithatha angise eNatal Technical, wangisa eFuba, ngafunda eFuba. Wabona ukuthi I know kufanele ngihambe nge-Natal Tech and bese sinoxoxo lokuthi, "No, we're gonna open our own production. You're gonna be my agent, you're gonna be my management." So ukuhamba kwakhe ikona ngagcina ngayo ukukhala bakushona ubona sengishonela ama-relatives amaningi abo, sengi-strong, wangenza ngaba strong ngale ndlela ukuthi sekunzima ukuthi manje ngathinta yedwa umtetela. Namanje sisafila i-pain ngaleyo nto, yabona? So konke engikwenzayo ngibuye ngikwenzele yena ukuthi angifuni ukumdisappoint because ngifundile okuningi kuyena, ungihlanganise nabantu abaningi and I'm taking care of uma ngale ndlela ndiyade ezofuna ukuthi to take care. Coming from KZN, the one and the only province that is a name and a surname, KwaZulu Natal. How can you say in that province? It seems that there's always a problem. Floods, violence. Mzwathi Mbulu the poem athi Malutu Masu. Kwenzakalani kwaMchalia kwamgcikwane kaNtaba? Ninyathele la kungamelanga ninyathele khona. Hey, kunzima lokho. Kunzima kakhulu. Ukuthi sesiphila kwi-era la abantu sebethinta izinto la nalezi engathinti, uyabona ukuthi abantu sebephila ngale ndlela angifuni ukuba judgmental la. Kodwa you find a person. Onemali kodwa akayisebenzelanga. Menzi, singena kwindabeni esensitive manje. Nawona ngiyawabona wonke ama-province. Free State, Limpopo, Tshwane, Gauteng, KZN, KwaZulu Natal. The one and only province with the name and the surname. But KwaZulu Natal. Why there's always a problem? Makunama-floods, kushona abantu 300 and something, 400 and something. I think amadiyo okucala okushada ashada KZN. Ngathi mhlana kunekhikaki uMswati Mbulu washaya nepoem athi manuthu kumaZulu. Yehlisana umoya nina bakwaMchaliya abakwaMthumandikanda. Iy'thunywa zikandaba. Ayithi sike siyibambe le ndaba mfowethu, sike singene kuyo. We don't become judgmental, we don't mention people's name, but I'm concerned because nguMageba. Isibongo sakithi. UZulu. SiyiZulu thina, kusithi amaZulu. Yithi isiZulu. Yeah, isesigodlweni sakho nawe. Nginokushawa uvalo ukuthi ish bazothi woza activation KZN. No, And I've experienced mangengane. Nokutshela i-out ehamba nayo. Ngithi yazi mina sibuye singalwanga la. Eish. I don't know ukuthi somhlobo njani. Hey, i-deep. I-deep, isemanzini futhi i-deep. Ngoba ngizoyisho la vele izohlala forever, ngcono uma ngihlale phezu kwayo. Iy'khukhula zafika kwahamba abantu. 300 and what abanye basinda. Abanye abalandwanga. I-most ayilandwanga futhi yayihamba nemindeni. Ihamba umuzi wonke nje. Uthi umuzi ukula mhlawumbe uyophelela le. Usho ukulandwa like umuntu makashonile like times isithunzi sakhe siyalala. Yebo, ayobeka ngalesasasa lesi. Atshele ukuthi usehamba. Baba manje sesiyathatha sesokubekela kweyomgcini. Manje abantu bathi abalandwanga abantu. Abantu abalandwanga ngey'khukhula zokuqala and njalo uma kunemvula they feel like they need to wake up and actually ask for usizo. And mase kuba nezinye iy'nkinga futhi zazi iy'khukhula ezothatha abanye abantu ngoba abazwakali. Manje umuntu uma eshonile engalandwanga nama-accident kunjalo. Uma uhamba la usuke uye eThekwini umuntu uthole eshone nge-accident engalandwanga, i-cause amanye ama-accident leyo. Because lowo muntu njalo uma efuna uku-reach out akezi ngendlela e-right, uza ngendlela emnyama ngoba akazi ukuthi usemnyameni. Akatsheliwe ukuthi cha siyakuthatha manje sikubeke endaweni yokugcina. Usafuna ukuthathwa la ekhona masebekwa endaweni yakhe yokugcina. I understand ukuthi usekwesinye spiritual world. Mina ngokwami ngicabanga ukuthi lokho kwenza ukuthi iy'mvula zibe njalo. Nabantu sebephila ngey'ndlela ey'hlukahlukene manje. Yabo sebethinta izinto engafanele ngithintwe just ukuthi baphile impilo engcono abayitshela ukuthi ingcono. Babe rich, babe nobukhazikhazi. Whether umuntu akafundanga noma akana career kodwa uhlala eBhalitha. Yabona? And then ukuhlala kwakhe eBhalitha uthinta indawo ey'thize. Ezinye indawo engafanele ukuthi ithintwe. So izinto ze-nature ithintwe kakhulu, sekudlalwe ngazo kakhulu e-KZN. uNkulunkulu uNkulunkulu useyayitshengisa. Sowashaya ngomzimba. Umshaya ngomzimba. Kanti kunezinto engafanele ngithintwe. Yabo? Zithintwa ngoba kufanele ukuthi ithintwe. So manje seyithinteke kakhulu izinto. Abantu sebadlulele ngokugaza. Sebezule sebehlakaniphe ngaphezu kukaNkulunkulu. Sebazo okunye engafanele ukuthi kwazeke. Yabo? So that's why kune anger, kunokuxabana. Ulabona beNkulunkulu kaNkulunkulu nje. Ulabona kaNkulunkulu nabaphansi. Nabaphansi. Bathukuthele. Bathukuthele because lento yokuvusa abantu ukuthi bakwenzele imali akuyona into e-right. Ukuze ithunzi zabantu ukuthi zisebenzele ngeke kuze kube right endaweni enjalo. Kodwa indlela okwaphilwa ngayo kudala-ke le. Kodwa kwakunendlela yokuthi isihloniphise le nto. Yabo. Abantu sebeyenzela nje i-lifestyle. Sebeyenzela i-fashion. But manje ngeke uze uthinte iziba ey'thule uyithintele ukuthi isebenzele wena uma sekungenzeka izinto ey'njengalezi ezenzeka. Okay. Mntaka baba. Yeah. Ungashonela. Ngiyabonga kakhulu. Asibambe lapho. uNkulunkulu akubusise kuloko konke okwenzayo. Sophinde sihlangane futhi ngelinye ilanga. Ngiyabonga. Amadoda aphinde ahlangane futhi. Siza ku-invite ngelinye ilanga. Maybe sishaye nje umcimbi yokucelebrate. I-podcast. I-podcast. Bonke siye sababiza la. Bonke sike sababiza, saba-interviewa, sahlala nabo, sizenza umcimbi, sithi hayi, namhlanje ilanga nje lokujabula. Ah, ngajabula kakhulu. Sibongile ukulithoba kwakho, ithe iphondo malikhana likhwaza, wasabela. Ah, ngiyabonga kakhulu. Asame usithathele phansi, usithathe kancane, ubone ngathi sithi asifuni ukukuhapheka. No, asikuhapheki. Besithe mangikubona mina ngathi wabona indoda ukuthi no, na amadoda engifuna ukwanika ithuba emhlabeni bakhulume ekusesifubeni, abantu banazi ngcono, bangagcini nje ukubona e-TV. Ungabona. Sesiyazi manje ukuthi uphumelele. Ya, kasla. Usafe. Ah, ngi-great. Wahamba ikanda, siyazi ukuthi hayi. This is an Showcase over the Last message to the youth, over to the camera. Ah, ngibonga kakhulu nje opportunity ukuthi ngibe la futhi mani lami. Ikuyouth nje ngicela ukuthi nibe humble, nihloniphe, nazi umsamo, nimazi uNkulunkulu. Showcase yama le case umeze wakabiyela lo. Showcase. Bafowethu, the more you subscribe, the more we closer to the solution of our problems. We are the solution of our own conflicts. Iy'nkinga zethu ziyosolvwa yithi. When you subscribe, you are not making a channel a favor. It's an engagement. If you get involved in our conversations, together we can make it better. And together we can make more. Subscribe. It's Israel Matseke Zulu podcast, Up Close and Personal. It's the Ghetto Professor. You might not have a problem today, but who knows, tomorrow the problem will knock on the door. Your kids might not be drug addicts today, might not be victims of prison, might not be victims of the circumstance, but tomorrow they can be. And you will need us. Ngisayiphinda. Ayikho ifamily engana addict, engana victim of crime, engana victim of violence, engana victim of abuse or GBV, engana depression, engana illness. We all need each other. It's each one teach one, and each one teach one. I might not be relevant for you personally, but maybe among your circle or within your family, I can be relevant to someone else. Salute. See you next time. The Ghetto Professor. Joficho. Showcase yama le case, sanibonani bantu bakithi, igama ngumenzi wakabiyela wafona la Alex lase nawamashu. Ngithi nje kunina ngicela ukuthi ni subscribe la kwi podcast yoFootman Israel Matseke Zulu. Cela subscribe sonke, kune content emnandi kakhulu la, and ningakhohlwa ukuthi nisubscribe ku The New Sound of SA. Ngithophile laphana umusic abasingela u6 akhona on all digital platforms. Utype nje u The New Sound of SA, kube igama elilodwa, bese uyitholele imzwilili emnandi kakhulu. Showcase. Mina ngithi kush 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 kusheshe bashash kush kush kusheshe theba lamahumusha isandla sempene umana dashboard manual executive kush makas I say sugar aces nigga sugar sabe. That's my new singing. Yatholakala bafethu in all media platforms or Spotify. Niyazazi into zenu nalento zethu lezi bafethu, pressa phela uzothola the track le yekusheshe. If you are the number one fan ye-3 to 5 i ipotsotso isandla samfene nayi ngoma ngishayele yona. Showcase. Abasho hamba ne-pillowcase.